Halo, oras madihita sa lugod na ruas hagabibi so pusurong song ni akabar halado. Maing mas mahita pamuka ibadah tadi menunggu nerion. Mari dehita siyan bukwede nomor 820 ayat 1. Urian itu hata ni dibata dihita di menugut nyereon. Ima natar surat di Lukas 21 ayat 37. Jahon madihita. Salpu besogot langit doho tanoon. Anggo hataki nasotupa salpu. Martiki bedo sudi. Ganub halak na porsea tu Tuhan Yesus. Ikut do porsea nang taring hatana. Ay marhite hatana na adong di badiaido taboto isi ibadah siya dia harorona jala aha tujuan di harorona molo di dok ibadah narodo ahu musay mangalap pamu akan na borsea nang alusatte marhite na tabaradi dirita di bagasan habadiaw hauduhon nagoklas ni roha tu ibadah ikon para diotero dirita siyan haporsiaw natakas asa unang terhirim kita di ujung bilang kata walau tabereng akahalak na babunang burnang diri kita unang tertai kita tusi ay martiki biru sudi di saliling ililing molo di dok Tuhan Yesus salpu besugut langit do tanahon alai anggo hataki nasotu pasalpu turpugon gabe pahoton hapusyota ay molo torope akan merasa penguasa dohot pengusaha na batuduhon hajagoon dohot haguguna di tanah on martiki biru saluhut na adong di pertibion marharoroan sian ibana do ay ibana do na menjadihon dohot nama masu-masu jala saluhut na adong di pertibion di barade di batadui bahen haburluon jomai tano na tinopan di bata disuruh di bata do asa diula zolmi asa adong panganon alai jok tano ni dibatai gawe pergulutan pola sahat berbeda sakap ni di bata lah manopai dang asa marsirang zolmi alai asa madu dunia nang pede bata na manopai didok nang dohonon na tuhita unang marhamosan tusibi kita alai tahabosima namanopai taihuton jalata sobai bana namar mudu-mudu hita di pertibion amin tapasador hatta martanya ali Tuhan debata nama kabang sudi banu hijab tamasi tutudu hami ali Tuhan mandok moleati tuan dia ko di hami hahipaso satu tikyo ali Tuhan di bagasan wasni roha nunga di bagi hami be hatam ne bagi alani ali Tuhan ajari hami asa boy dipakai hami tiki parasian nasyakui asa totong marlas ni roha ali Tuhan mensyukuri pasu-pasu napi nasahatmu Tuhan di permulun nami ali Tuhan jalan matangi yang namiong mangasahon luarnya nam Yesus Kristus matanya kami Tahu du timam saya marede hita sian bukwede nomor 220 ayat 2.
Be amanami tadi banu ijam. Sai binar bedia maguaram. Sai Roma harajon. Sai saut malomoni roham di banu atomon saun dari banu ijam. Me hormatu hami sedarion hamuon siapa. Saya sama dosa nami saun panesanami. Di dosa ni dongan nomor dosa Tuhan. Una kami tu gihut pangujud. Balua mahami sian pangaku. Ai hodo na puna haraja. Roh tabugo. Roh dihasangapon seliling dililing. Amin.